Adda iti sakit na iti bataw ng Uncle mo nga kwarog anak kaw. Kaasimot ngarod ni Uncle Kwarog daday. Ma'am daday, siyak ti kalalaingan ijiskwilan may. Siyak ti imalaam ti kinalaing mo anak kaw. Kawan daday, agasam, siyak lang tinakaytayag ti ima na. Daday, May anak kaw? addaman ti damagag. Payaan niya ti damagam. Ampay ni Uncle Kwarog daday, Ang payaan Uncle mo kwarog manayin anak kaw. kada makitak ijibalay da ka, kinanayon nga nakailad. Nya, kinalaing nga nakailad. Wanda day. Tapos no, daddo maka, makitak mat, ijisangwanan ti kantina ni Auntie Tuyang, nakatugtugaw lang mat. Ayun na, apo anak kaw. Ang payama din pay amaw. Ni Uncle mo nga kwarog. Adda gamin iti sakit na iti bato anak kaw. Ay kas di ngayam daday, adda ti sakit na nga bataw. Wain anak kaw, adda iti sakit na iti bataw ng Uncle mo nga kwarog anak kaw. Ay kas di ngayam daday, adda ti sakit na nga bataw. Wain anak kaw, nabayagan. Kaasimot ngarod ni Uncle Kwarog daday. Wain anak kaw. Anya ngayam nga sakit ti bato daday. Yun na, apo, nagkuli mo dati nga ubingay. Ampay, madim ti sakit ti bato anak kaw. Madingarod daday. Yun na, apo. Batugan anak kaw. Anya! Kawain! Adda ti sakit na nga batugan ng Uncle mo nga kwarog anak kaw. Iso nga kada makitam ng Uncle mo nga kwarog anak kaw. Dajay balayda nakaida. Agmalmalam nga nakailad anak kaw. Kino maminsan anak kaw, makitam nga dadya sangwanan ti kantina nantim nga tuyang ng Uncle mo nga kwarog. Nakatugaw, agmalmalam nga nakatambay anak kaw. Tadda ti sakit na nga batugan ng Uncle mo nga kwarog anak kaw. A few moments later. Ay daday, Kaya anak kaw. adda nga yan ti good news ko kanyang. Dati good Diyos maaw? Wen daday. Aw? Ito, nagmaya man day ta. Kanya ngay data nga good news, anak kaw. Ma'am daday, siyak ti kalalaingan ijiskwilan may. Apaw, talaga? Wen daday. Apaw, talaga. Wita, nagmaya man. Smart ka nga talaga, anak. Siyak, ti malaam, ti kinalaing mo, anak kaw. Ang tayo ka sa anong day baga ngay, anak kaw, nga sikat ti kalalaingan diskwilan niyaw. Kawan daday, agasam, siyak lang tinakaytayag ti ima na. Idi nagpa-recite ni ma'am daday. Aw, talaga? Wen daday. Apaw, nakalalaing ka man, anak. Very smart ka nga talaga. Talaga nga imala ka kanyak, anak kaw. Apay, niya ti damag ni ma'am yaw, anak kaw. Idamag ni ma'am daday, sino ka na ti supot ti daddy na? Kardas kun ate nagitayag ti ima daday. Narigatan ti maud-udi daday. Pinapo dati ko biyan, ingrid niya.